Ayo Gandos, kerjakan. Dia gak bakal bakar lo. Cepat Lian, keluar, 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 keluar. Kalau lu nggak keluar, rumah ini gua bakar. Cepat, keluar, keluar. Woi, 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 wah, ini kayaknya rusuh di wilayah kami kita ya. Wah, bener nih. Mau ngapain? Berani? Hah? Eh, benar kan? Hah? Beresin. Sabar bang, sabar, sabar, sabar dulu bang. Bot, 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 Sabar. Bot, pelan, bot, pelan, bot. Enak aja, abang kan komandannya. Maju bang. Eh, gua komandannya di kantor. Kalau di sini mah sama aja temen kayak lu. Eh, gua lupa cara berantem bagaimana. Beri. Weh, Sabar dulu. Main beri aja. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Pas, ayo. Tenang dulu, tenang. Eh, Bos, kita sama-sama bertiga. Sama. Bot, bot, lu maju. Iya. Bang, jangan saya, Bang. Tenang. Saya yang kecil. Kecil gampang, lu kencang pasti tulang lu. Weh, Iya, sabar gua dulu. bukan pilihan, apa gua ajar lu? Tenang, tenang bang. Eh, pergi, pergi, Bang, bang. pergi. Woi, kita ini bertiga. Situ bertiga. Budi, Budi, lu lawan. Ya, ya. Eh, bang, tungguin bang, bang, bang. Asap-asap om Lian. Oh, dari kelapa udah panen. Action. Bapak udah, Pak. Yang ada putra bapak itu bukannya putra yang bapak kenal, Pak. Eh, lihat. Lu kan yang nyuri. Coba aja, tanya ke aku sendiri. Hah? Lu kan nyuri? Ya, kamu nggak nyuri kan, Yan? Nggak mungkin kan kamu nyuri itu kan, Yan? Habis itu muncul. Nggak ngaku lu. Ada apa tidak? Pak, hadapin. Eh, ini. Lian nyuri berlian kita. Nggak mungkin. Kalian udah bukan pencuri. Dia udah berubah. Nggak mungkin gimana? Apa perlu kita habisin dia sekarang nih? Bu, bawa semua masuk, Bu. Masuk! Masuk semua. Masuk, masuk. Lian maksa mereka lagi suruh masuk. Git, masuk. Udah masuk, tak? Ayah. Semuanya. Keep rolling, sorry maaf Yan. And action. Tak. Bawa masuk semuanya. Ayah, aku mau masuk, tapi ya, Masuk. tapi jangan, jangan berantem. Ngaku. Lu kan yang nyuri. Gue semua. Keep rolling. Kita selesaikan masa ini tempat itu. jangan di sini, itu dia itu. Action. Kita selesai urusan kita tempat lain. Jangan di sini. Kenapa? Lu takut? Kak. Action. Kak. Ternyata juga pergi. Kalau bawa mobil, gue ngejar dia. Matiin tuh, matiin tuh. Bekep aja, Bang Gigi. Bek. Deh, mati. Udah, mati. Pak, kita kejar mereka, Pak. Ayo. Ayo. Nah, pakai yang tadi ya. Oke. Habibie aman. Kenapa jadi ngondek? Ingat zaman film Pendekar. Iya, Kun. Bu, kau bawa anak-anak masuk semua. Iya, bro. Action. Bu, kau bawa anak-anak masuk semua. Rolling. Kamu nggak nyuri kan, Yan? And action. Kamu gak nyuri kan ya? Habibie masuk. Ini masuk. Kak, ada apa ini? Kak, ada apa ini, Kak? Pencuri. Nggak mungkin. Nggak mungkin kalian jadi pencuri. Cut. Oke. Ya. Coba ikut gua, langsung ya ya. Roll. And action. Lu Semua ikut gua. Kak, Lian. Ya. Pak, kita ikutin mereka, Pak. Ayo, ayo, Pak. Mobil sampai lampu remnya nyala aja. And gas. Oke.